Gal kipetna chu Delhi ma ana kium ahin. Delhi ma kichai phat chun, kho a, in bahar a ana kium tan ahile. In bahar a kium phat in i umna kho houbung a, houbung member hina dingin, Desa la kibol in, khosung a jong, na kho a khat in i sim ti a, kho haosa koma, sa kiom a, houlim kinei ahi. Chuti tobang a kium jou chun, kei chu hiche lai mun a che kahi jeh chun, committee ho loi hung kihou uvin, ama hi, hilai a ache, kei kham ding chun committee a member, secretary pa le chairman pa chu ahin sol tauve. Amani ahung hon in kihoulimna kanei u chun, amani chun hilai mun asei chu amelse mama jengin, ken jong ahipoi, nangnin nahon hitobang a nasei uva nangaito u chu, chuche hi mong mong le kei ipi dinga kache ding ham? Kei jong mi pengthah khat kahin, hijeh chun kapengthah a khulai a ka Pathen ahi. Tua nahon najah u le, nahung sei ho chu ahilou beh ahi e. Chuche ding ahile hung un nangin hung ve uvin ahiuvin e. Keima mi pengthah khat kahi jeh a, houbung a kaum dingin, mi ve uvin nang, iham tia, pengthah kabah lou a kahile, chuchule kachung thu sei uve. Khovah kache vang, nei sukha hih uve. Ajeh chu amasapen a keima hi, phai a kihung lhun chun, kati, katha jong ana in, kati akha in, che jou lou beh kahi in, kache le tou lei lei kahi in. Khovah kakitaosah in, kei jong katao kache, kache in kahile, Pathen lungset in tuin, katahsa jong kakieng hih beh in. Chuchule kamel jong akikhe hih beh in. Tuin katahsa adam dan, imacha isumo ding umlou beh in. Neocha khat kadam uva kahi jongle Pakai, hiche hin isumo a kache lou ding hitam, kati a kahile, imacha isumo umlou ba, kachena thei hi, hiche jeh chun nangho in hiva kache khu, neijada pi hih uvin. Mi pengthah kahi neihe uvin. Houbung sunga jong mi pengthah kahi, jingkah le morning prayer in iche bom uvin, kikhopna jouse la masapen in kapang in kahi e. Iti dan a kei chu khut chilai a, che a nangho sei tobang ho loi. Chuche hoa chu che dinga neiginchat u ham? Ahilou, ahilou kisei nahi uve. Chuche natin nahung ding u ivet diu ahi e, katia kahile, chairman pu le secretary jong ima seithei hon poi, chen jong ati hon poi, che hin jong ati tapoi. Hiti chu inusi hon in. Houbung member ho loi idong het u, iti dan a nang khovah nachena lou dinga kham a, chairman secretary ipi ti ti. Ami pengthah kihi chu ipi iti uva amani nasei hon na ham? Pathen mi kahi a, Pathen amani jong kei chu ikham ham ham lou ahi e. Hiche kangaito a kahile kakipana len in. Hiche sei ngai ti hi kalunga ana um kahin, tuni in lamkai pu in lasa nati ahile, hiche jong hi, hiche laiya ichenau hi, ahelou ho loi khun thilha ipi ham a, aginchat mong mong u, atahsan mong mong, ahisah mong mong u ahi. Hiche jeh chun hiche laiya hi ahilou beh, kitahsan a eiho jong hi athimang kei ding, amangthah dinga iginchat uva, abang ho loi in, hi, eiho jong imo muda jeng u ahi. Ipi hijongle, Pathen mina che ihi jeh uvin, keiya kipat chun, ini he uvin nang, i umnau hi Pathen mina ahi, Pathen a ahi. Hichun kei jong, houbung ho loi in isei vangin, imacha umlouvin kache nai le, kakingaito le, kakipana alen in, houbung hon jong mi khat na eigeldoh u chu kangaito le, Pathen a kakipana khat ahi e. Kala sah ding hi.